ZRA hoih vet lo. Nakman lua amah sang hoih zaw om nai lo hi zen a ve. Tua ciang amah om kei lian leh Zomi Zogam ciah bei lian a ve. Hong etsak tangtang mimal kim tungah lungdamna thu a thakin hong puak ing ei. Inah a pat pan a tawp dong hong etsak vua le maw. Inah tu tung inah i gen ding inah leitung thuthang tuamtuamte hi ding a, India, Pakistan le a tuamtuam Sente, Taiwante khawng zong i gen man leh gen ding hi hang. Inah a zaw deuh inah India le Pakistan pen buai cih tak inah buai inah India ten tui khak cipsak ahih manin tuni tan a pen buai cih tak a buai ahih manin ah Pakistan te inah India te pen lai li vei tui na khak ta hi ci. Tua a lai sungah bang gen hiam cih leh bangbang hi leh hih na tui khak uh pen nong hon uh kul hi. Tua ahih manin tui i cih pen nuntakna hi a, lo khawhna hi a, khaikung khaizam ci ni maw. Tuate i nuntakna zong tui mah ahih manin ah bangbang ahi zongin ah nong khak uh kul hi, tui nong hon uh kul hi ci-in ah gen a. Tua khit ciangin ah Delhi ah lai thum khak kik in ah tua tengah zong a gen mah kibang suaksuak hi ci. Tua genna sungah hih tui pen ong hong mengmeng un. Bangbang hi leh nong hon kei vua le pen ko a dingin ah lem lo hi. Tua ahih manin ah hih pen ko a dingin ah nuntakna khat ahih manin ah hih guntui pen nong khak kik uh kul ding hi ci-in ah gen hi. In tu-in bel ahih leh amau zong kisiat sangin ah hoih takin ah a thunuai vua va kun leng hoih zaw inteh cih khat tawh zong ngaihsun zong hi kha in cin maw. A hiangin ah tu ma in ah bang gen uh hiam cih leh India in ah hih tui ong hon kei zenzen leh ko pen bom tawh ka kapsia ding uh hi ci ahi zong, tua ciangin ah ka heksak ding uh hi ci ahi zong, vai tuamtuam tawh pen na na gen ahi ve maw. Ahi zongin ah tua dan a gamtat phangphang ding pen lemsa lo sa maw ahi ve. In India in zong la a gelsa la bang ci a ngal hapak posa tum kik lo cih dan pian khat a na na len piante tau maw. Tua pen bang hiam cih leh tui le sisan pen luang khawm thei lo hi ci hi pian ahi ve amau ah maw. Tua ahih manin ah hih tengah a gen nopna sisan hong luang na hih man un ah ko tui kong luansak deuh pen piang lo hi. Sisan le tui pen luang khawm lo ding hi. Sisan luang khin ahih takteh tui pen luang nawn lo ding a ci nuam hi kha ding ahi ve maw. Tua ahih tak ciang a India i lungsim pen i theih dan mah in ah amau pen hon sawm ngiat lo dan pian khat a om ahi ve. Ahi hang leitung in bel ahih leh i bang ci a en hithiat pawlkhat om in ah, tua ciangin ah pawlkhat leuleu in bel ahih leh India te nasep dan pen man a sa lo zong om veve maw. Tua hi in ah bang hang a man sa lo hiam cih leh amau gam sunga tui luang lai pen khaktan in ah tua pen amau thu tawh kibang napi in, ahi zongin ah tua lui tui luang pen bel ei amau gam i bawl tawm hi lo a mate, a bawl khat om in ah tua pen Pasian hi in ah, Pasian in lui tuite luangsak diamdiam in tua pen a sanna lam a, a sanna lam pan a ngiamna lam a luang hi len tui limlim pen. Tua ciang a India gam tawnsuk in ah India ten ko gam sungah ko khaktan nung cih dan ziau pen a lem a sa lo mi tampi tak om maw. Tua dan in ah ei gam tektek thu nei tek dih hi leng ci in ah kikhak tek dih hi leh pen gam tampi tak pen a buai om ding ahi ve maw. Tua ciangin ah khak gaih zawh loh zong hon khat bel om veve ven cin maw. A hiang khak zawh zong pawlkhat om ding hi mawk ahi ve. Tua ciang a hih vai tawh kisai pen mi tampi takin ah a mawhsak hang a lah India in lah hon ning ei la ci nuam het lo. Ahi zongin tu in ah Pakistan panin ah lai li vei, Delhi a thum vei, tua bang na hi mawk ahih ciang a bang dan in ah a ngaihsun tam cih khat maw. Tua khat bel ngaihsut huai thu khat hong om hi maw. Amau in ah ngal hapaksa tum kik lo cih dan mah in ah lente ta mai ding maw, ahih kei leh tui khakte ta mai ding maw cih amau i ngaihsutna khat hi in cin. Ahi hang Pakistan in pen tua zah vei ngen khin ahih manin hong piak kei teitei leh cih zong pen ngaihsutna zong na nei thei e maw. A zaw deuh in ah Pakistan in ah Sen pen angkawi in ah Sen tawh kipawl in ah thu kikumsim den uh ahi ve. Tua ciang a Sente i a cian zong hi mai thei ding hi. Bang hiam cih leh Sente in ah tua dan in ci lecin hong phal kei leh na kap zong, ahih kei leh tua dan in ah na hih zong phamawh kenteh ci a a cian pia zong om zong hi mai thei maw. Tua khat zong bel hi thei. A hiang in ah zong Sen zong pen na na kihel het lo zong hi thei maw. In ah Sen in ah pen leitung ah India ahi zong Sen ahi zong USA zong hih gam thum bang pen a lian mahmah ci pak ni maw, Russia tawh gam li bang hi in ah. Sente bangin pen bang ngaihsun hiam cih leh leitung pen US in ah uk ta in ah, a uk zaw sawt khin lua in ah, a tunna uh zaw tawkham mahmah ta dih ahih teh bangbang le kilaih pian ta leng hoih ding hi vaw a ci nuam pian ahi ve. Sen in maw. Ahi hangin ah tua tawh kisai in Sente i policy pen, bangci dia US pen gal lama pen i bangci dia do gawp lo in ah kilem zaw deuh ahi ve. Russia sang maw. Russia leuleu cianga pen amau i US tawh bel kilem lo hi mai a, kiho thei lo zaw hi maw Sen tawh sangin ah. Tua cianga ahi a langpang teng bang pen kipawl khawm in ah hi di bang hi leh a kua ding zo pen ding hiam ci leng pen i Sente pen pilna lamah pil in ah nipingia lam, lai lam ahi zongin ah a tuamtuam ah van bawlkhiat lamah Sente pil maw. Tua ciangin ah Russia leuleu cianga galvan lamah pil uh maw. Galvan lamah pil mahmah in ah tua takte India pen bel ahih leh bang lamah pil ahi nam thei kha, ngian lamah ahi nam thei lo maw. Tua dan khat hi in ah. Tua cianga hih gam US bang pen a lang do do uh hanga pen amau khat guak in a do zawh ngap tuan lo ahih cianga gam lian mahmah nih le thum mah kipawl kul in ah tua lah amau lah kipawl thei taktak lo khat a om den maw. Ahi hangin ah Sente i malakna pen amau panlakna pen hoih ci dia maw, gam gen thei zawte pen huh ahih cianga tua pen hoih mahmah gam gen theite dia. Ahi hanga gam a gen theite dia a hoih hanga Sente dia hoih zaw lai. Bang hiam cih leh sa i gentehna in ASEAN lamah bang hi leh thu kikupna om zel in ah meeting nei zel hi. Tua i Kawlgam zong a pha hi maw. Tua cianga tua pana gentehna in ah tua gam sunga ASEAN sunga kihelte, gentehna in ah a gam gen thei zaw deuh, a buai zaw deuh a om le pen aman gentehna in dollar billion 3, billion 4, billion 5, tua dan a leitawi a sum pia ziahziah zo e. Tua cianga Sente kianga sum leitawi a na la a, Sente tungah a na tokai khin peuhmah in ah Sente thu pen nial nawn lo mawk ahi ve. Nial ngam lo zong hi thei, nial nuam lo zong hi thei. Tuate nial dia zong tuat lo zong hi thei maw. Tua tak cianga Sente i idea khat pen tuna gam tampi tak pen ama i thunuai a om in ah beu ci vo ci le beu a ci di tampi tak om ta maw. Tua cianga i ahi ding mah zong hi veve, gentehna in ah amau gam khat na na huh in ah sum tampi tak na pia in ah tua tawh a tup a gamte khangto zo mahmah ahih cianga tua in ah a khantoh cianga bangci dia amah a pattah sum le pai tawh a huh gam pen va lehdo ding cih mikmek pen bel ong lem het lo e ve maw. Hi in ah ahi hangin ah gam lian mahmah dena i gente lakah India zong na pai ve. India le Sen pen bel kithutuak khin het lo leuleu maw. Hih pen gamgi khat a nei khawm ci mai ni. A pang khawm, a om khawm, kawmkal vuah, tua dana pen i na na kilem khin het lo in ah India in ah bangci dia hih Sente pen thu a sim pha lo ahih kei leh i a thugen khat peuhpeuh pen taksan khol lo e, thupi sim khol lo khat a om uh e ve. Tua tak cianga tua dana India in a Sen pen bangmah mu pha lo ahih cianga Senten zong pen India pen bangmah mu pha lo. Ahi hangin a khat veivei ciangin ah kihona nei thei zel un ah tua kihona sungah sumbawlna pen hoih takin ah pan la khawm ni, sumbawl khawm ni, hau khawm ni, i gam a ding, i mipi a dingin ah na sem khawm ni ci-in ah Sen in a pawl bawl zel, India in pawl bawl zel hi. Ahi hangin ah amau hih tengah pen i theih dingin ah amau pen a lian mahmah nih hi in ah a ngiam zaw ding, a khuk din zaw ding le a ding zaw ding khawng pen amau a kituh pian ci ni maw, a kituh pian hong suak in ah tua ciang a tungnung zaw kituh pian uh ahih cianga hih tegel zong pen kilem thei taktak lo. Tua tak ciangin ah i Russia le Sen zong kipawl mahmah napi in ah ahi hangin ah leitung uk khawm ding taktak le a kuan uk zaw ding, a kua pau zang zaw ding cih khawng ahih leh pen gam lian tuak ahih ciang kithutuak tuan lo ding maw. Tua tak ciangin ah tua dan mah bangah Russia in zong awi-za ci-in ah ama i thunuai a om pen na na om kawikawi zel in ah tua pen gentehna in Iran i cihte pawl khawng zong na hi zel in ah tua cianga hih i Iran te le US te bang pen a kihona uh tu laitak bang hiam cih leh nuclear thau bawl lo ding, nuclear thautang bawl lo ding ci hi in ah tua tawh kisai pen Iran te in ah ko bel USA te khutnuai le USA te i cihcih dandan in ah om nawn lo ding hi ung ci-in ah khauh takin a gen giapgiap zong lau lo hi ung ci mai e ve. A lauh loh theihna pen bang hang hiam cih leh amau pen Russia in ah huh thei ding ahih cianga maw, Russia in ah huh thei ding cih thei uh ahih cianga tua hanga pen a na lau het lo na hi e ve. Russia in ah huh lo ding bang hi zenzen le pen Iran in ah US te bel to ci bel hi kei maw. Ahi hang a lau lo takpi ahi zongin ah, a lau ahi zongin ah, lau ing bel cih bel kilawm sam ken cin maw, gam khat a papi pen khat, khamul kang chipchep khat in ah bel lau mahmah ung bel ci het lo mah ding hi. Ahi zongin ah US in zong pen a tate dan a tuat hi in ah bangzah ta a kimuang zong lau het lo ding hi zel hi. Tua ahih manin ah nuclear a bawl kei nak ding le ka huh ding uh hi. A kikhaktanna sum le pai vaite khempeuh ka hong ding uh hi ci. Ahi hangin ah hih tengah a lemtang mahmah khat na na om in ah, Israel in ah Iran te pen hua mahmah leuleu citciat in ah, US in ah Iran te pen a kap sese kul peuhmah lo. Israel te pen thauvui thautang tawh huh peuh leh Israel ten pen a kap nuam lua hi leuleu lai lai ve. US te i lunggulh pen Iran te in ah thau nuclear bompite nei lo ding cih hi in ah, tua dan lian mah lungsim a nei pen Israel te mah na hi leuleu ahi ve maw. Tua hi ciangah hih Israel te in zong pen tua dan mah in ah na na nei uh ahih ciangah, ko zong pen hih zong ka huat mahmah uh khat uh ahih manin ah, USA te kiangah Iran in ah na thu hong man kei ding leh ko mahmah in kap nung a ci ahi ve. Tua ahih ciangah kg 500 gik, kg 1000 a gik khawng tawh pen Israel te a kap nuam lua a zia zakzak uh hi mawk ahi ve. Tua ahih ciangah leitung cih pen buaina bekbek hi in ah, tungnun kituhna hi in siang gen mahmah leng maw. US te zong tu sungah gam sung uh buai, tungnun kituh nuam, thuman deih, mipi a dia deihsak tuaktuak a hiang kitawng pianphial mate, Pu Trump le Zelensky bang zong. Tu, Zelensky ka cih, mak pen maw. Tua hi in ah, tua hi tak ciangah leitung i cih pen tungnun kituhna hi. Tuate i leitung pen hih dan a paipai leh sia semsem kha ding hi. Tua ahih manin India le Pakistan vai zong pen lem lo. Sente le Taiwan zong lem tuan lo. Iran le Israel zong lem tuan lo. Iran le US te zong lem tuan lo. Hamas te le Israel zong kilem lo, kilem lo bekbek hi mawk in ah, mai-ah thuthak penpen tawh kimu ding hi hang maw. Mai-ah pen Topan lem a sak a leh nipi khuavak ni lampang panin ah i dam le maw, thusia thunawngkai a om kei leh video khawng a kician, news zong a kician zaw in ah hanciam ding hi hang cih tua khat gen nuam ing ei.